Hello Mising réngam. Nolu appíng kolopé ako kumrígsudung sé ngok DJP All in One Mising Tailor channel sopé. Odokké silo oko léngkanyén nolu émna médupé, kintu silokké video sé ajjoko angudak, kapé angudan émyémílo silo nolum angurung kopé ngo cutting, stitch érémpin video ém léngkanmang. Just mane ekta trick ko dung, édé trick dém nolum léngkanyé. Sé mibu galuk sém kapil gédun émna nolu médupé. Mibu galuk sém ko gapé émna itagai arung ba. Kintu sé mibu galuk sé kapé ilduji, nolu kangkíto sé kébungé takpagla mata. Odok légangé, sémpé jodi nolukké sin édílai kébungé takpamílo, édém gémapé yépakpé lagimang, just mane ekta agerko, contact ageré, édém jodi noluk ukum kídído, aíké dorji dupamílo, dorji dokki nolu aíé mojapé omkapsulayé, jodi édém kapé omkapkanamji kinmamílo, édém nolu katoka, ekta trick ko nolu lubiyé. Odokké nolu katoka, kapé omdoji. Kato ngolu, odok légangé sé gain ajjono édémípin colour ko, mane gasuné ko, langgela. Gasupai kaiké língnam gain dé si, ékumamílo, kangkinyé ko ngolu. Odokké sém katok sé aru sém ngolu ottala do, hémpé políkyé. Odokké édém ngolu sémpé políkgela, supak omnyé. Oko oko jaga do bedakji, édém sari square pé mane ajjoko dugyet supoyé. Odokké édém dugyet gela, odok pisot ngolu kapé omdoji, édém nolum lubiyé. Édé benné sari square dém jodi ajjoko gurai ola dugyedo pomílo nokké bar kaiké gain bé yutgo yutgo mayébong. Édémpé ngolu dugyet líktakbong. Odokké supak machine dém mane ajjoko josa josa ngola duktíla duktíla, édémpé dugla dupamílo ngolu rikunam dé ngoluk aru dé mane guli onno dokki dokap paktak. Édém hoitu kisumane omkinmala mane, dojer doyer dopé kanggu kanga marapé dukdak. Odokké ngolukké sé sin baru ajjoko kangkiné yesong, karon ngolukké jehetu guli onno dé sob same to same colour patoma. Émpidaggom sin nolu kala dutoka. Bajar ko kangkinmayé idogom. Odokké supak ngolu sém édémpé duktakbong. Nolu katoka, nolum léngkan biyéku. Ngolukké supak kapé ikaji, hé katok. Koyoké kébung tíngnam aru dé supak, ngolukké édé guli onno dokki dokap kangku odokké plus, aru dok légangé bolok kaik do ngolu sém políkka. Odokké supak sém ngolu rui rui dok ajjo ajjoko sappakyéku. Sapkagar lasin sémmayé karon sé allenné jat dé gain sé sapkangmílo odogíng atpakla gíyéku. Émpila ngolu sém ajjo ajjoko kinar kinar dok lopakgela sémpé sappakyéku. Last do odokké nolu jodi nolukké sin édémípé kébung tíngnam dupamílo nolu aíé sémpé rikugela gélayé. Jate je kébungé takto émna yépakpanam kamang nolukké. Émpil supak katok sé ngolukké rikunam dé moja hoi gol. Sé, odokké jodi sé katok, sé, édík ngolukké moja kan. Kangkiné latokuma. Odokké jodi nolu video so kalíksumílo, please like, odokké comment koi bilangka, kapé katoji. Odokké sémpé aru aina aina video mola dopé nolu ngok channel sém subscribe lík bilangka. Odokké ruik dunné bell icon dém sin dobai lík bilangka. Odokké silok video sé sagong apoi.